Si Encang kemana sih ya? Ah, gue udah muter-muter kemana-mana kagak ada juga tuh orang. Nah, tuh Aji tuh, gue tanya dia nggak tuh. Kali tahu tuh dia. Ji, Ji, Ji. Ya, Cing. Satu sibuk aja lu, ngapain sih? Heh, lu liat Encang lu nggak? Paling Encang kebon, Cing. Gue udah muter-muter dari tadi kagak ketemu-temu. Kalau nggak di kebon, orkes kali sana. Ada orkes di sana. Ya elah. Gua udah panas banget ini muter, mau tenggorokan gue lagi kering begini. Itu sendiri lagi panas banget udara, mungkinan gua panas aja nih. Cang lu kagak ada. Lihat itu apaan sih? Repot amat. Ayo lagi suruh RT, Cing. Ngapain? Tagihan 17-an, lumayan, Cing. Ya elah, rajin banget lu. Lumayan ada uang kopinya. Ya iya, lu kalau duit aja baru mau lu. Oh iya, nama Cing belum ada nih. Apaan? Iuran 17-an. Ya elah, berapa duit sih? Nggak dipatokin sih, Cing. Mau dipatokin? Ya, Gampang. paling kecil gocap. Lah itu mah namanya dipatokin. Kalau terserah mah berapa aja gua kasih. Ya dapat apaan kalau terserah? Ya gocap. Terus jadi berapa Paling ini kecil. yang jelas? Lu kalau ngomong, ah. 50 paling kecil. 50 paling kecil nih. Nah, gua kasih 100 nih. Tapi ada ininya enggak nih gue? Bonus sama apaan gitu? Oh, ada itu bonus pancing. Bener khusus, nih. iya. Awas aja lu kalau enggak lu. Bendera ntar aneh kasih. Nah iya betul, kebetulan gue gak ada bendera di rumah gue belum pasang. Tercatat nih laporan buat RT. Iya bener ya. Ya. Ntar anterin ke rumah gue tuh bendera tuh. Siap. Sekalian lu pasangin. Siap. Iya. Makasih nih. Iya. Cing. 100. Wah mantap. Makasih Paling nih. gede itu tuh gue ya kali ya. Jadi gimana nih, Encang lu nih kagak ada ini? Ayah nggak Puyeng tahu. banget. Lu cariin kek. Ya kan ayah lagi sibuk nih ayah. Lagi Masa sibuk. gue mau nyari ke tukang orkes, mau gue malu Iya itu kan dong, orang liatin kondangan. dong tuh. Lumayan buat ngopi, ngobekan dari Ya RT. udah sekalian dah ya. Kalau Iya. ketemu Encang lu, lu suruh pulang. Siap. Ya awas lu kagak lu. Udah ya. Makasih Cing. Ya. Lumayan cepet. Gue beliin bendera masih untung banyak nih. Wuih. Capek banget ah. Awas aja Haji nih ya. Gue udah kasih cepek, gue nggak dapat bendera. Lihat aja dia ntar. Cing, ngapain nyengir sendirian? Sambet aja. Gue duit lu ini mana bendera gua? Nah, kebetulan ini mau bawain. Tuh. Astagfirullahaladzim, ini bendera apaan sih? Ya bonusan namanya, kebonusan, Cing. Dai ah. Astaga, ini bendera bener-bener banget ah. Gua ngasih duit cepet. Tuh begitu mah gue beli aja sendiri.